Acá está Arévalo roncando. Porque ya hay novedades, comenzamos a calentar motores después de la rutina de práctica. No, entonces, la rusa, una de las cosas que han sacado la cara por el equipo, extrañamente no están dentro de las favoritas en estos Juegos Olímpicos. Y en esta prueba también de las rusas fue la mejor.